Выдающийся общественный деятель Иван Яковлевич Яковлев в истории просвещения и развития культуры народов нашей страны вряд ли найдется другой такой пример, чтобы молодой человек, не имеющий материальных средств, решился бы казавшееся невозможное просветить свой народ, не имеющий ни государственности, ни учреждений культуры, создание чувашской письменности на основе своего алфавита, составление издания первых букварей и учебников для чувашских школ, организация перевода и выпуска литературы на чувашском языке, книг светского и духовного содержания, включая Евангелие и Библию, создание в Симбирский центр просвещения и культуры чувашей, подготовка учителей и открытие чувашских школ, создание прогрессивной системы образования детей нерусской национальности, выпестование поэтов и писателей, первых чувашских композиторов, художников и театральных деятелей. Вот в чем заключается подвиг нашего национального героя Ивана Яковлевича Яковлева. Аттесем, ан калаҫ. Эпир сана калаҫӑп. Савнӑ хӗрӗм Нарспиҫем, ан хӗр пекки камӑн пур? Пушмак ҫукки санӑн, ҫӳретӗн эсӗ тӗнкесер. Ҫапла, ҫапла, атте. Сивви ялӗ хӗрне сан пек хӗрсем курас ҫук. Пӗр чӑваш та хӑй хӗрне Михетершӗн пӑхас ҫук. Каччӑ калать сӑмахне. Алӑк килӗшсем ситне, мӗншӗн ҫынна алӑк килес? Ӑҫта тӑрса кайс-ха пуян атте-аннерен? Атте-анне ухмахҫах мӗн каласа кантарас, мӗн тӑвар-ха кӑлаха? Нарспи ӑна хурланса, пӑхса юлчӗ. Хускалмарӗ вӑрантан савни куҫран кайиччен. Ермолаева юратнӑ сире хирсем чи пӗрремӗш сӑввине каласа парӗ. Юратрӑм эп хӗрсем сире, сана тӗсем хураварман. Нихҫан та шухӑ чӗрере ку юрату ҫухалнӑ мар. Ача чухне эп ҫаруран чупаттӑм аркӑш ҫинче, курка ҫиеттӗм хупахран, ҫиттӗм шыв ҫӑл куҫӗнчен. Варманӑн пачӗ хӑй хупне, хӑсӑккинче мана сӗкме, хирти ыраш хӑсӑккине тултарчӗ манӑн пирӗнне. Нихҫан та эп хӑва тӑра, манмастӑп хамӑн юррамра. Ура тапса, пуҫа ухса, сире мухтатӑп эп Ухсай. Тӗтреллӗ Висла леш енчен ҫӳретӗп, кӗретӗп Икарпа ту чакӑлне. Ӑҫта кайсассӑн та итлетӗп эпӗ чӑваш чӗлхемӗн тунсӑх сассине. Туссем калаҫнӑ чух тӑван чӗлхемӗм шура кӗҫтеке евӗр эс ҫемҫе. Санпа мӑн халӑх чунӗ те илемлӗ, ҫӳрет ҫӳлте те ҫӗр ҫинче вӗҫсем. Юрланӑ чух сассу хитре те уҫӑ, килет вӑрманти хирте янраса. Чусем ҫинчи канми тӳми ҫул куҫӗ юхса йӑпаннӑ пек сассу таса. Анчах та халӑхӑн ҫил хаярӑн черетлӗ ӳссе тапсу тухсан, чӑваш чӗлхи чӗлхемӗм шӑллӑ варӑн, ҫунат вӑю тасан, юру тасан. Ҫӗмӗртсен чышки ҫурсан, вӑранать вӑрман илемӗ, синчен вӗҫмест тусан, ҫӳрет урам ҫеремӗ. Вӑштӑр-вӑштӑр ҫил вӗҫсен, хускалать шуралнӑ улӑх, сивӗне ҫӳресен, нушаланать пӗлӳ пула. Ун чухне хитрен Савӑнса пӑхать Михаил Кучинӗ перо патне, туртӑнать романала. Чӑваш чӗлхи пиҫсе пырать халӗ, тесе ыйтаҫҫӗ айвансем манран. Ара пӗтмест тесе сире кам калӗ, вилсе выртать вӑл хӗрлӗ юн ҫусан. Мана чӑваш анне савса ҫуратнӑ. Сӑпка юри юрланӑ чӑвашла, ситне ӳнтернӗ вӑл чӗлхе хаватлӑ, пулма перо тытарнӑ манала. Анне сетне манса кайма пилепе, хам ӗҫекен таса ҫӑлкунсенчен. Чакми вӑй илнӗ чух калаҫнӑ эпӗ, тӑван чӗлхемӗр хӑрасси ҫинчен. Пите киҫе ҫӳремӗп курӑк намӑс, чӗлхе ыран сывлать тетет тесен. Чӑлӑхсене хам халӑхпа пӗр харӑс ят парӑп эпӗ суккӑр тӑвансем. Юман вӑрманӗ пек тӑван чӗлхемӗр, парка икеллӗ юр кӗре. Кашланӑ чух унта эсир киремӗр, унта юрамӗ, ӑнлатма сире. Михаил Евсеевич Иванов, Николай Васильевич Дмитриев, эсир вӗсене пӗлетӗр ҫав тери. Мӗн чухлӗ нумай-нумай сӑвӑсем шӑрҫаларӗ пирӗн Николай Васильевич Дмитриев. Вӑл чи пысӑк утӑмӗ ун тесе калама пултаратпӑр. Вӑл куҫарчӗ чӑваш чӗлхи ҫине пушкӑрт халӑхӗн эпосне, Урал-Батыр эпосне. Ҫакӑ вӑл питӗ пысӑк усӑмлӑ ӗҫ пулчӗ унӑн. Пӗтӗм халӑха чӑваш халӑхӗн ячӗпе вӑл ҫакӑ ӗмӗр-ӗмӗрлӗхе пысӑк кӗнеке пулса юлчӗ. Вӑл хӑй хыҫҫӑн хӑварчӗ ӗмӗр-ӗмӗр асӑнмалӑх хӑйӗн ятне. Халь эпир аса илер-ха, вӑл куҫарнӑ Урал-Батыр сӑввисене. Халӗ сире Екатерина Спиридонова вуласа парать Урал-Батыр эпосне. Авал, авал, авалтан этем тавра ҫӳремен, килсе ура та пусман, ҫав таврара тивӗҫнӗ, пурне никам пӗлмен. Шыв хупланӑ пур енчен, тем вырӑн пулнӑ иккен. Авал пур, тем унта, чунтан пӗр ватӑ пар. Чӳке, чӳке, ӑҫта кайсан вӗсене, ҫул уҫӑ ҫав вырӑнта. Чӳкепе чупаран, ашшӗ-амӑшӗ ҫӗршывӗ ӑҫта тӑрса юлнине хӑйсем тӑманна иккен. Икӗ куна ҫав ҫӗрте пуҫланӑ тӗп пурӑнма. Пурнӑҫӑн иккӗшӗ ик ывӑл пулнӑ тӗк, Шуйкен пулать ҫасли, Урал пулать кӗҫне, курмасӑр урӑх ҫынна тӑваттӑн пурӑннӑ тӗк. Таврашӗ пуҫтарман, сӑн-сӑпат тытман. Тӑван ҫакса хӗр курман, чуста ҫӑрса тӗттӗмлен, ырри-сунни пулман, пӗлмен вилӗм пуррине. Эп чӑваш, ӑҫта кайсан та, килӗмре те, ӳсӗрте те, хуть те кам мӗн каласан та, чунӑмпа та, чӗнӗмпе те. Эп чӑваш ӑста пулсан та, шутламастӑп вӗсенче те, чӑтлахмастӑп вӑрманта та, юрӑмпа та, ӗҫӗмпе те. Эп чӑваш, хӗртмене пулсан та, хӑйхарсан та, савӑнсан та, нимепе ҫурт хайпарсан та, туй тусан та, ӗҫ ансан та. Ҫуркунне, ҫуркунне, ҫуркунне! Ию кайта, ию кайта, ҫу кайта, ҫырмалла каҫса кайта. Ию кайта, ҫу кайта. Кантӑр вӑрри тутӑ пултӑр. Ию кайта, ҫу кайта. Ҫӗр ҫури шар пултӑр. Сӗрен, сӗрен, сӗрен. Чир-чӗрӗстен тухса кайччӑр ача. Сӗрен, сӗрен, сӗрен. Инкексем ан пулччӑр. Сӗрен, сӗрен, сӗрен. Выльӑх-чӗрлӗхӗсем хитре ӗрчеччӗр. Сӗрен, сӗрен, сӗрен. Хур-кӑвакалӗсем нумай пулччӑр. Сӗрен, сӗрен, сӗрен. Хӗрлӗ ҫитти сарӑпӑр. Хӗвелтух, хӗвелтух. Хӗрлӗ ҫӑмарта парӑпӑр. Милет-ши пире хӗвел? Атьӑр-ха, хӗрсем, юрӑ пуҫлас, вӑйӑ юрри пуҫлас. Урам. Айтӑр, вӑйӑ выляр! Айтӑр! Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, улттӑ, эсӗ тух. Шыркавра, шыра. Тупаять-и тупаймасть-и? Тупаять-ши? Ой, тупрӗ, тупрӗ иккен, тупрӗ. Мӗн тутаратӑн? Тупрӗ, тупрӗ. Айтӑр сӑмакалари, айтӑр сӑмакалари, калари, пӗрне-пӗри мухтари, мухтари. Шыркавра, шыра. Тупаять-ши? Ан кӑтартӑр, ан кӑтартӑр. Ай, Тупаймарӗ. Мӗн тутаратпӑр? Мӗн тутаратпӑр? Юрлаттарас. Юрлаттарас, юрлаттарас. хунав тетпӗр эпир ҫаксене, маттурсене. Асаттесем чун-хемӗре сыхланӑ, хире ҫулӗ юхтарнӑ юнӗпе, пире пилленӗ, хурама каланӑ, пӗр перчӗн-перчӗн ылтӑн кӗмӗл пек. Чун иллисем хистернӗ чух мӑнтарӑн пулман таван чӗлхе, чӑваш чӗлхи. Сӑмахӗсен арчи паян та тарӑн, ман татарӑн юлнӑ ӗлӗкхи. Ытарайми тӑван чӗлхемӗр, эс ҫав тери хитре чипер, санпа пӗрле Хавар чӗремӗр пӗрлешӗн ӗмӗре кӗмӗр. Ытарайми тӑван чӗлхемӗр, сана манмастпӑр ӗмӗрне. Ҫухатас ҫук атте-аннемӗр, пире пиленӗ канне. Ытарайми тӑван чӗлхемӗр, хисеплӗ эс те ҫӗр ҫинче. Чунӑмарти сунни хӗлхемӗр, эс ялкӑш халӑх ҫинче. Ытарайми тӑван чӗлхемӗр, упрасӗ тесен пирне, нихҫан асра кайми парне. Ҫӗкле, ҫӗкле эс пурнӑҫ илемне. Ӗнерсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе вӑй-хал мулне, иккӗн шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Сӗнкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Мана ҫук ҫулпала эпир пулнӑ пур пулатпӑр. Хӗр вӑрман пулсан этемлӗх, тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ярансах кана ӳсмеллӗх вӑйлӑ ҫитӗ вӑрманта. Эпир пулнӑ пур пулатпӑр. Никамран та ютшӑнмасӑр тан пулса пур йӑхсене, ят хума пултарнӑ хамӑр хӗвеле ҫӑлтӑрсене. Ас-пуҫран та катӑк мар, чун хавалӗпе те паттӑр, Чӗрепеллӗ ҫӑл кавар, эпир пулнӑ пур пулатпӑр. Мӗн чӑваш чӗлхи илтетпӗр, хӑш чухне чӑвашранах йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр. Ун йышши каҫрашхана. Эпир пулнӑ пур.